Ho qhov tom no tod kuv ho yuav rov qab los muab ib qho uas yuav tau ceev faj. Qhov tiag qhov ntawm no kuv twb muab uas tham lawm tab sis mas kuv ho xav muab ua ib qho rau nws nyob nws ib qho no kom sawv daws ho pom yooj yim no yom. Tej tug nws ho, nws tsis paub no ces nws ho tsis mus txog qhov ntawm no ces nws tsis paub txog qhov yog nws tsis zoo ntawm lub txiv no na, ces kuv lam muab ib qho coj los tso uas nws nyob nws ib qho li no es kom yus pom tias qhov ceev faj no yog leej twg ho nyiam los xav paub txog qhov ceev faj no ces mus saib xwb yom. Ces kuv kuj muab tham tham lawm thiab tab sis mas qhov no yog kuv xav muab coj los tso kom uas cov neeg xav paub ntawd nws pom xwb. Yog tej leej twg paub lawm no ces ho zam txim ntau ntau rau kuv thiab. Qhov kev tau ceev faj ntawm lub txiv ntawm no no ces yog cov neeg uas mob ntshav qab zib na, cov neeg mob ntshav qab zib thiab tej ntawd na, mob ntshav qab zib los yog tias hauv lub cev ntawd nws muaj piam thaj ntau lawm es yuav dhau mus mob ntshav qab zib ntawd, ces tsis pub haus lub txiv ntawm no. Tsis tas li ntawm no xwb los cov neeg uas mob raum, mob raum los yog lub raum los muaj teeb meem los yog tias lim dej tsis tau lawm tej ntawm no, ces tsis pub haus lub txiv ntawm no ib yam nkaus thiab na. Yog haus ces nws kuj muaj qhov uas tsis zoo rau yus, vim rau qhov lub txiv no mas nws muaj ib co kua dawb dawb ces thaum uas yus haus mus rau lub raum ces tej zaum nws lub raum nws pib muaj teeb meem lawm ces nws yuav haj yam ua rau raum nws mob tuaj ntxiv xwb na. Qhov yuav tau ceev faj txuas ntxiv tom ntej no ces yog cov uas poj niam uas tseem tab tom coj khaub ncaws na, khaub ncaws ntawd mas tsis xav kom haus lub txiv ntawm no. Raws li kev cov kws tshuaj loj lawv hais los mus mas nws kuj haus tsis ua cas no. Txawm li kev ntseeg ntawm cov neeg laus txheej thaud mas lawv tsis pub haus no, lawv tsis pub haus rau lub sij hawm uas yus coj khaub ncaws ntawd. Tiam sis tom qab no kuj muaj kev ntsuas xyuas los mus, lub txiv no kuj tsis yog lub txiv uas nws muaj tej yam dab tsi, nws tsuas yog lub txiv uas muaj cov kua zoo xwb, los tias tej dej zoo xwb ces los haus los mus ua kom lub cev nws zoo xwb muaj zog xwb no. Tab sis mas nws kuj ho hais ib qho ntxiv tias nws tej tug mas nws kuj tsis haum thiab no, tej tug nws kuj tsis haum nrog rau cov txiv no rau lub sij hawm uas yus coj khaub ncaws ntawd. Yog li zoo tiag tiag no ces kom tsis txhob lam tau los mus sim hais tias kuv zoo no lawm, lawv hais li no kuv sim mus sim seb nws ho puas haum los yog tias tsis haum, kuv muaj dab tsi txawv txav no. Ces thov kom tsis txhob mus sim no na, lam tau lam sim li no, tsam ib pliag ces nws ho txhaum rau yus thiab no, txhaum rau yus lub sij hawm yus coj khaub ncaws ntawd lawm ces nws yuav ua rau yus cov ntshav nws yus coj khaub ncaws ntawd no nws pauv xim thiab. Tsis tas li xwb los nws kuj ho tseem yuav mus ua rau yus mob qhov no ntshav no na, mob qhov no ntshav rau hauv yus lub tsev me nyuam thiab no. Yog li qhov no yog qhov uas yuav tau ceev faj qhov thib ob, es zoo tiag tiag no ces yuav tau caiv tiag tiag no, caiv tiag tiag thiaj li yuav tsis ua cas. Nws kuj tsis yog txhua txhua leej txhua txhua tus tab sis mas ib txhia kuj tsis ua cas, ib txhia kuj muaj qhov uas tsis zoo li no na. Ces qhov no yog qhov ceev faj qhov thib ob. Qhov ceev faj qhov tom ntej no no ces raws li uas kev ua lub neej tshiab tam sim no mas hauv tej tsev uas kho mob mas lawv kuj hais tias kev uas haus lub txiv ntawm no yom, haus lub txiv no thaum lub sij hawm uas tus poj niam muaj me nyuam nyob rau hauv plab na mas nws ua rau yug me nyuam yooj yim no, nws ua rau yug me nyuam yooj yim thiab ua rau tus me nyuam ntawd nws loj zoo thiab dawb mos los yog tau txais txiaj ntsig ntau yam. Ces uas ntawm lub txiv no ces ua rau nws muaj zog, nws kheev loj no na. Tiam sis mas qhov no kuj tsis txhob uas haus kom ntau dhau lawm, los yog txhob haus tas li thiab lub sij hawm uas ze lub caij yug ntawd lawm ces zoo tiag mas uas yus tau txhob haus lub txiv ntawm no na. Vim tias yus haus lub txiv no mus no ces lub txiv no yog ib lub txiv ua kom yus tus me nyuam ntawd loj loj heev. Nws tau txais tej yam zaub mov txaus txaus los tej yam zaub mov zoo ces thaum no yuav ua rau yus tus me nyuam ntawd nws loj loj heev phav phav heev na. Ces txog lub sij hawm uas yus yug kiag ntawd no ces nws yuav ua rau nws yug nyuaj no. Tiam sis qhov no yog uas nws muaj nws ib qho kev ntseeg los ntawm lwm tus lawm ces kuv muab coj los tham tso rau hauv no. Es leej twg ntseeg los kuj khaws coj mus siv na. Ho yog tias leej twg tsis ntseeg no los kuj zam txim thiab xav hais tias kuv tsis tau tham no. Es qhov no yog qhov uas kuv xav muab coj los tham rau hauv no tso kom txhua leej thiab txhua tus tau pom los yog cov neeg uas nyiam thiab cov neeg uas xav paub ntawd tau pom na. Es yog leej twg tsis ntseeg no los ua li kuv hais ntawd zam txim ntau ntau na. Ces Ces qhov uas tshuaj hnub no kuv muab coj los tso tseg no xwb. Thov ua tsaug ntau, yog tias leej twg ho paub ntau tshaj no los kuj muab coj los tham rau peb sawv daws.